Kardom donmarli atum, Independence Day nangle dappo. 15 August lote mate laso aphrang pen sitame kadokave ta India flag tarpon krai lipo. School lapen ke college along flag hoisting po. Government office, police, army lapen ke politician atum an sitame flag hoisting po. Social media along sitame kadokave sitame post po Happy Independence Day. Pining Independence Day nanglele aphrang rat atum mate student atum aphan police, army atum ketheng avi pajum prat un-an. Kadokave sitame itum theklong news along non hejong CJP atum kaprotest, peaceful kaprotest along. Lasi pini eson alam chethan sinang, charju sinang. India flag along angbong lake white color si do akelok. Labangso akelok just decoration, India flag kepalang me aphan chot ma? Kali. Ladak thedung ameaning do. Labangso akelok lake peace lapen ke truth pusi pu. Ning kangsam lapen ke ahok akeme aphan. Tangte peace lapen ke truth pusi pu non hejong student atum peaceful kaprotest along army, police atum student atum aphan ketheng avi pali sen pajum prat anpin. Lapen ke anparta tear gas kilo, blank fire heli ha hai ke-ap. Ladak chot kali, aphong aphong kaprek kaprek adim along sitame peaceful protest along government atum pen lathi charge police atum aphan pahodai det titi. Lasi haso India flag white color just decoration aphan chot ma? Pini labangso alam chethan pon sinang. Ko-an ameaningful do ma? Itum Indian national flag aphulkimo lake dingpik. 1947, 15 August arni India independence longlo pu amatsi menmen flag selam klek lapu kali. India independence longle aphrang chot 22 July labangso arnisi Constituent Assembly pen chingvaisi India flag selamlo. Angsong kedo lake saffron, angbong lake white color, lapen ke aber lake green color. Angbong along puthot isi dothulang Ashoka Chakra. Constituent Assembly pen 22 July arni labangso flag design dengponlo. Lapen ke puthot 15 August independence longsi labangso flag si India atum ingthurponlo. Laso flag aphan just kaselam chot kali, ladak ameaning sitame haso arni pen ilponthulang. Athak kedo saffron color lake courage lapen ke strength. Penang an aleader atum amethang aning kehang chibikoksi India det aphan chelanglo. Lasi laso saffron color lake courage pusi pu. Madu amonit le India det chari non ta halabangso amonit amethang det chiprotekji aphan courage do nangji, hai nangji, klem hai ajakong do nangji. Lapen ke angbong lake white color, akelok acolor. Itum India lake truth, non-violence lapuson pensi India independence chepalong. Lasi laso akelok aphan ke peace pusi ke-irpon. Lasi India along kaprek kaprek kechokche le do punon tame ning ingsamjin pensi chingki nangji, lamate unity do nangji pusi pu. Lapen ke aber green color lake growth, prosperity, fertility pusi pu. Labangso a-green lake itum India lake agriculture country pusi pu. Lapen labangso a-green color lake longle, thengpi thengphrang lapuson chotiki phejo lapuson hai aphansi pudam. Lahai kethom ameaning jongsi itum langdam-etlo putangte itum India country mepik khangjang. Article 19 clause 1A B along jongsi itum langdam putangte freedom of speech gives citizen right to protest lapuson si tokpon. Itum kache-change kachelar aphan demand long, isi angtong chepadolong mate peaceful protest long pusi pu. Government atum a-decision rat aphan kesung dokok lapuson adim along ke khamkhedun long pusi pu. Kedamtang ahut Jantar Mantar along education law kecharli ahin athu kache-change kachepameji pu pen student atum peaceful protest dolo. Bonta haso ahut police lapen ke army atum student atum aphan ketheng amek arvak avi buring anpin. Haladak chot kali, itum Karbi Anglong along peaceful protest jongsi do putangte police army atum rat aphan ketheng theng. Peaceful protest along lapuson khangdunpetsi rat aphan ketheng, hele blank fire ke-ap. Insomar atum aphan chot kali, arloso pimar atum lapuson atum aphan sitame ketheng ahiring tangjot avi buprat lapuson anpin. Tangte hala white color symbol pen chetondam ma itum India? Haso a-white color ke ajat kechokche ason le do pusitame ingsamjin pensi chingki nangji, unity do nangji lapusi hadak kipupon. Lapen ke constitution along kipu pen ke citizens rat atum peaceful protest long, thang violence hai ave putangte pusi pu. Bonta lapu kali. Akeme kachelar aphan demand pusitame rat atum areng ahu kesonang, apran si kedam thunang. Haso white color ke ingsamjin pensi chingki nangji, peace pen nangji pusi pu. Bonta pini a-government atum student atum aphan kepatheng aphan police atum aphan lathi charge pidet titi. Tangte haso India flag, haso white color meaning aphan ke pathilotlo ma government atum? Haso white color symbol ke just amen chotchotlo ma? Bonta labangso white color ke ene kepalangne aphan kali, ladak isi a-meaning thepik do.